Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a la primera sesión de esta serie en la que vamos a reconstruir esta fogata estilizada. Y bueno, este es el efecto final que tendremos al final. Pero hoy vamos a empezar a recrearlo desde el principio con este shader del fuego, la flama en sí. Es un material extenso, entonces no lo vamos a dividir tal vez en tres o cuatro sesiones. Y bueno, este será nuestro primer acercamiento, ¿no? Pero quiero también darles un repaso de lo que tenemos en este proyecto, en el proyecto que les compartí, que les comparto en la descripción de este video. Tenemos pues el mesh, que realmente solamente es geometría. Tenemos un material que ya está siendo aplicado, que si lo aplicamos, un segundo. Aquí está. Y este material en algún momento de la serie lo vamos a modificar para que esté como más quemado al centro, o que esté quemado al centro más bien. Y tenemos algunas texturas. Hoy vamos a trabajar principalmente con estas tres texturas que están empaquetadas en un solo asset. Y también trabajaremos con esta textura. Estas son para el noise que causa la distorsión. Y estas son particularmente creadas para la flama en sí, ¿no? Tenemos esta, tenemos esta. Y algo que pueden ver en este es que si se van aquí a textura, en avanzado, el eje X es tileable, porque voy a tomar esta curva que están viendo, que será parte de la flama, y la voy a panear hacia los lados. Pero si hiciera lo mismo con el eje Y, tendríamos de este lado algo de imagen, cuando realmente lo que quiero es que se quede, es que no, es que tener vacío la orilla de arriba, ¿no? En su momento, de igual manera, voy a explicarles bien cómo funciona esto y por qué está seteado de esta manera. Por ahora, por ahora vamos a empezar creando el material. Vamos a crear un material nuevo. Lo voy a nombrar M Bonfire o, o fogata. Yo estoy acostumbrado a usar inglés. Acá tenemos entonces nuestro material. Lo voy a setear el blend mode a translucent y el shading model a unlit. Y también voy a previsualizar todo en un plano para que, bueno, en este caso nos ayude a ver cómo se vería el sprite, ¿no? Empezamos pasando esta textura y voy a usar el canal R y voy a trabajar en una parte por ahora de la distorsión, ¿ok? Entonces vamos a traernos esta otra textura para acá. Vamos a empezar trabajando con el canal R. Voy a dejar un multiply para visualizarlo. Si previsualizo pues se ve toda la textura. Yo solamente quiero previsualizar el canal R. Lo tenemos. Y ahora vamos a hacerle algunas modificaciones. Vamos primero a jalar un texture coordinate. Vamos a agregar aquí dos adds. Por ahora lo dejamos aquí abajo. Y también voy a agregar aquí un panir. Este panir nos va a dar la velocidad de la distorsión del fuego, o sea, pues básicamente es la velocidad del fuego como tal, ¿no? Y como siendo eso es un valor que vamos a usar más de una vez, no solamente en este primer set que estoy haciendo. Por tanto, vamos a usarlo como un reroute, pero antes lo construimos aquí con un append vector. Voy a jalar aquí una constante y le voy a dejar creo que es un punto 25, ¿sí? Un punto 25 en X, y le voy a dejar una constante de
de 1 en Y, y podemos ver que está modificando, que ya se está moviendo. Voy por último a hacer un multiply para tener un multiplier de esta velocidad. Entonces con un scalar conectado al multiply lo nombro velocity y le pongo un valor de 2.5. Al conectarlo pues va a ser mucho más rápido y ahí va, pero como les dije, este set lo voy a usar en más de una ocasión, entonces hago un reroute y le pongo el nombre de velocity y acá lo que conecto es un velocity, es el velocity que ya tengo, es este mismo valor guardado y este lo renombro a velocity setup. Ok. Y me llevo este para acá arriba. Ok. Ahora, de estos dos adds, este realmente lo dejé en 1 como tal. No le modifico. De hecho, sí está modificando algo, pero pues está quedando igual porque está moviéndose solo en 1. De hecho, este lo borraría, pero lo quiero dejar para los demás valores. Voy a pasar este para acá. Y lo que voy a copiar aquí al primer add. Denme un segundo. Ya. Lo que voy a copiar al primer add es justamente esta textura, porque quiero agregar un efecto un poco, para que se vea un poco más orgánico, quiero distorsionar la distorsión. Para esto voy a conectar el canal B y se distorsiona demasiado y por eso mismo lo voy a bajar un poco a 0.15. Y esto lo pongo para acá. Ok, y ahí podemos ver que la distorsión ya se nota, ¿no? En la misma distorsión. Entonces aquí ponemos un coordinate, texture coordinate, y vamos también a usar un panir. Y este panir va a usar la misma velocidad que ya estamos usando. Entonces le agrego un velocity, pero lo voy a reducir a la mitad con un multiply. No, a la mitad. Ahí está. Y se está viendo así por ahora nuestro setup de la distorsión. Habiendo terminado esta parte, ok. Bueno, ahora aquí agreguemos un named reroute también con el nombre de distorsión. Ok, ya tenemos esto. Vamos a dejar de previsualizarlo y regresamos a nuestra textura principal. Este lo vamos a igual agregar a un texture coordinate y quiero panear también esta textura con una velocidad de menos 1.25, creo recordar, ¿sí? Menos 1, no está escribiendo nada. Menos 1.25, lo conecto para acá. Ok. Y voy a agregar aquí un add para agregar nuestra distorsión. Aquí vamos a ver algo particular. Bueno, igual quiero que la distorsión sea mayormente hacia arriba y no hacia los lados. Entonces pondremos un append vector con una constante de 0 en x y aquí ponemos la distorsión. Escribí solamente distorsión, aquí lo tenemos arriba y se está viendo así. Ahora, teniendo esto ya armado, todo esto va a cambiar bastante con el paso del proceso, pero por ahora quiero agregar algo más a nuestra distorsión, que es que haya menos distorsión aquí abajo, porque la flama la traigo de regreso. La flama está hecha de manera que aquí abajo no haya tanta distorsión y aquí arriba haya más distorsión, pero que desaparezca en los últimos píxeles de la orilla superior de
sprite. Entonces para esto vamos a hacer una máscara vertical. Y esto va a ser algo que vamos a agregar a nuestra distorsión, pero va a tener su propio grupito porque es un setup que se vería bastante, haría mucho espacio aquí porque también se va a repetir en varios pasos. Entonces vamos a agregar un coordinate texture y vamos a visualizarlo. De hecho, bueno, si lo visualizamos sabemos que vamos a ver todos los colores que tiene la coordenada, pero vamos a separarlo con un component mask. Vamos a separar el eje Y. Start Previewing Mode, separamos la G, ahí está. Vamos a tomar un one minus para verlo al revés. Ahí está. Y necesitamos estos dos elementos, porque vamos a, por un lado, vamos a mascarearlo de abajo para que la distorsión sea menor abajo, y vamos a mascarearlo arriba para que la distorsión sea nula en la parte de arriba. Por eso necesitamos, pero en los últimos píxeles de arriba. Entonces por eso necesitamos estas dos partes. Entonces para esto lo que vamos a usar es un lerp inverted. Si escriben inverted, inverse, no inverted, inverse, tenemos el inverse linear interpolate, que es un nodo que usamos para reposicionar las coordenadas. Entonces, por ejemplo, aquí me voy a estar convirtiendo, aquí puedo, por ejemplo, conectarme al valor y se va a ver exactamente igual acá, pero si yo tomo el 0 de arriba, que es el negro, y lo paso a 0.5, podemos ver que me traje, lo comprimí un poco hacia abajo, ¿no? Del mismo modo, si regreso esto a 0, y aquí tal vez no se vea tan obvio, pero si me llevo esto a 0.5, me llevé el blanco hacia arriba, o sea que realmente el gradient acaba en el 0.5. Aunque tal vez no se vea tan obvio, porque el blanco se ve muy parecido, pero realmente el gradient está acabando aquí, y para abajo tenemos un valor completo de 1. Entonces, habiendo dicho esto, lo que quiero es que en donde tenemos el valor, quiero que el negro este oscuro suba un poco más arriba, pero solo un poco, para que la distorsión sea menor aquí, ¿ok? Y para arriba continúe su intensidad. Y esto significa que el inverted node, el inverted lerp, tendrá aquí el valor que yo encontré, es 0.4. ¿Ok? Si lo previsualizo, se va a ver así. Y también voy a sacar un inverted node de sin el one minus. Start Preview Node. Quiero que este negro que está aquí, quiero traérmelo un poquito para abajo. ¿Ok? Entonces voy a traerme otra vez voy a copiar y pongo por aquí el valor, y aquí tendremos en lugar de un 0.4 tendremos un 0.15. ok, estos valores realmente, digo, no se ven tan notorios, porque los blancos no ayudan, pero el punto es ese, ¿no? Que estamos creando aquí pueden ver una máscara que sí se vuelve un poco más intenso aquí, el blanco en general, y de este lado pues también se ve diferente, ¿no? Ahora lo que voy a hacer es dar un multiply, y ahora estoy teniendo los dos valores. Si doy un preview node, pero lo que estamos haciendo, como siendo un multiply, es que los valores de 1 que tiene y los valores de 1 que tiene los estamos, como se está haciendo más intenso. Entonces lo que vamos a hacer después, para que ningún valor se pase de 1, va a ser un saturate. Y al final, esta siendo nuestra máscara, vamos a ponerle, un segundo, vamos a usar un
un reroute. No, y le ponemos el nombre de vertical mask. Ok, vamos a dejar de visualizar esto. Y realmente haciendo esto, explicando cómo funciona y demás, no es tan fácil ver los resultados, pero lo que sí voy a hacer es que conforme vaya avanzando en la construcción del shader, voy a inhabilitar estos valores en el shader en general para que vean cómo cambia el efecto. Y bueno, el punto es que esta máscara la vamos a agregar aquí a otro multiply. Perdón. Otro multiply. Y lo ponemos para acá. Y aquí va a ser la vertical mask. Lo que pueden ver es que justamente antes de llegar al borde de arriba, por esta máscara, ya no estamos viendo ese corte, ¿no? Si yo me voy para acá y pongo esto en la opacidad y quito esto, van a ver que el corte es muy obvio, ¿no? Ahí está, ahí se puede ver el corte recto y eso se vería mal en el fuego. Aquí se sigue viendo de todos modos un corte, ¿no? Pero estamos considerando que este no es el efecto final se verá diferente. Lo que pasaba es que a veces bolitas de fuego se venían hacia arriba y se cortaba esa parte, ¿no? Pero bueno, vamos acercándonos al final de este video, de hecho, de esta primera sesión. Voy a crear aquí su respectivo nombre, vertical mask. Y voy a agregar aquí, voy a copiar. ¿Cuánto está durando hasta ahora este video? Ok, sí alcanzo. Esta parte la voy a... un segundo, voy a hacer esto más para acá. Este vertical mask también. Voy a copiar este set. Copy, paste. Pongo por abajo y solamente voy a reconectar cosas, ¿no? Aquí en lugar de estoy usando este. Acá estoy usando... acá sigo con el azul, pero estoy usando un valor de 0.25 aquí. De este lado estoy usando un valor de 1. En de acá, en la velocidad de acá, estoy usando un valor de 1.5. Aquí voy a agregar un valor de... un segundo, multiply por 1.5. Lo pego aquí. Y en este add tengo un 0.5. En este add está modificando el... de hecho, si aquí me regreso para acá, esto es lo que teníamos. Este multiply lo voy a quitar y lo que voy a hacer es unir a el segundo. Estoy usando el valor verde aquí. Y empieza a ser la distorsión que ahora tenemos en el fuego. Y voy a copiarlo una última vez. Y pueden ver que realmente en algún punto todo se vuelve un poco más sencillo, porque un set que ya tenían solamente lo copian y modifican sus respectivos valores. Este mismo tendrá me lo traigo para acá y tendrá otro multiply. Y acá estoy usando el canal también el mismo, el G. Y acá sigue siendo el azul, creo, sigue siendo el azul, pero tenemos un valor de 35, de 0.35. Acá usé un valor de 1.5. Un segundo, aquí 1.5. Y en el acá tengo un 2.5. Y ahora, si previsualizo este es nuestro noise final con el que estamos distorsionando la imagen, la flama, ¿no? Y todo esto junto lo paso para acá a la distorsión. Acomodo un poco esto
y renombro esto a ahí está muy lejos, distortion pattern. Ok, traigo para acá, y si dejo de previsualizar esto, nuestro fuego se está distorsionando así por ahora. Y se ve mucho menos que antes porque ahora estamos aplicando esta máscara, ¿no? Si lo paso igual, se va a distorsionar mucho más, no tanto más. Ahora que lo pienso, creo que todos los multiplies que pusimos hicieron que la textura se hiciera un poco menos intensa, pero en todo caso no importa porque en esta misma distorsión de abajo yo también estoy haciendo multiplicaciones. Entonces acá tengo un valor de multiplicación de 2.5. Para hacer más intensa esta. Ajá, y acá pongo un 2.5 y ya se ve un poco más intensa. Voy a dejar este video aquí. Lo primero que quería hacer era crear la distorsión, eso ya está creado, y de aquí iremos construyendo pues todo el efecto, toda la flama en general, que este será el look final que ya vimos, que este será nuestro look final. Por ahora solo construimos esto. En las siguientes sesiones estaremos construyendo lo demás. Ok. Bueno, pues acá dejo entonces este video. Todavía no se le ve mucha forma, pero ya irá teniéndola. Gracias por quienes me han seguido hasta ahora. Ya saben que si este contenido les parece relevante o valioso, los invito a suscribirse. Si tienen conocidos, amigos con este mismo interés, los invito a compartirlo. Y como siempre, un like siempre es bastante bien recibido. Muchas gracias y nos vemos en el próximo.